Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini labangso video along lake Arni Keme Production ahin pen kasonse pon non Karbi short film mate Karbi Lam Arjan Kithi ilitum lang pon-ik longji. Tangte labangso video along ilitum chethan pon-ik sinang. Tangte pini video pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Arni Keme Production ahin pen kasonse pon non Karbi short film mate Karbi Lam Arjan Kithi ilitum lang pon-ik longji lake Mir. Labangso short film along cheparjandun abangphu atum lake Thare Prince Engleng, Thare Crosswell Timung, lapen ke ilitum thek pon longji lake Surjo Hanse, Long-e Tisso, Muktikam Hazarika, Krishna Gurung, Sarkiri Phangcho, lapen ke Koka Bey. Labangso short film ketok abangphu lapen labangso short film editing abangphu lake Henry Kro. Henry Kro alangli penang an Karbi short film kabonda tangdo. Alangli kabonda short film do-an langmepipe. Lapen alangli Karbi full film ta penang an kabonda pon do. Labangso short film along collaboration mate cherap pon lake Sermirso Production, producer lake Mongol Singh Ronghang. Ilitum labangso Lam Arjan Kithi prapjin pen Arni Keme Production YouTube channel along lang pon-ik longji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humri-ik dam tame. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo, video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share ponra, lapuson thakthak video kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Kardom.